Ҳара анаркотикқәа ҳарҿагылоит. Абас еиԥш ахьӡуп иахьа ахәыҷқәа рымш аҽны зеихшьаала ҟаҵаз, ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз аиҭаҳәаҩра азы аицлабра. Ауаҩы иааӡара иарбан аамҭазалакгьы акыр азҿлымҳара ду аман. Уахь иаҵанакуеит аҭаацәа, ашкол, аҳәынҭқарра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асистема аҟны акыр шықәса ҵуеит асоциалтә ҵарадырратә практика аҭыԥ амоуижьҭеи. Аус мҩаԥгатә нагӡан Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә ашкол аҟны. Аҵаҩцәа дрыдныҳәалеит ашкол адиректор Валина Қәҷыбриаԥҳа. Ахәыҷқәа зегь ишәыдысныҳәалоит ари амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, шәызлаго аусқәа зегьы рҟны. Шәеихьӡарақәа рыла шәҭаацәеи ҳара шәырҵаҩцәеи шәыргәырӷьалааит. Аицлабра еиҿкаан иагьымҩаԥган ареспублика араионқәа зегьы рҵаҩцәа рыбжьара. Иара еиҿыркааит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа ҟәшақәа русзуҩцәеи зықәра намӡац русқәа рзы аинспекторцәеи ареспубликатә школқәа ааӡаратә аус азы анапхгаҩцәеи. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Бутба иазгәеиҭеит, адунеи зегьы аҟны агәабзиара иацклаԥшуа амилаҭқәа анаркоманиа еиԥш иҟоу ацәырҵра бааԥс иаҿагыланы иқәԥоит. Даара гәаҳәара дууп, аҿар анаркоманиа иаҿагыланы ақәԥара иазку аусмҩаԥгатәқәа иахьрылахәу. Шәареи ҳареи ас еиԥш аус аԥхьаҟны иацаҳҵоит. Агәра ганы сыҟоуп ҳара аԥеиԥш бзиа змоу аԥсҭазаара шышьақәҳаргыло, Аԥсны даҽа мҩак амаӡам, иҳәеит Вальтер Бутба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан ареспубликатә еицлабра «Ҳара анаркотик ҳаҿагылоит» аҟны аиҭаҳәаҩразы аиааира згаз, зусумҭақәа лымкаала иалкааз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала аӡшьара рзыҟаҵан. Изызҳауа аҿар агәабзиара зцу аԥсҭазааразы абас еиԥш агәаанагара рыманы аҿар реиҳараҩык русқәа рынагӡара иашьҭоуп ҳаамҭазтәи адунеи аҟны.